di mana kemerdekaan kami. Sedihku tiada pernah menepi. Tatapanku menoleh kemuruh yang akan bercucuran hujan hari ini. Mengombang-ambingkan rasa di hati. Tiada sedikit pun tenang. Amarah dan tangis melebur dalam secerca jiwa. Lagi-lagi, proyek yang menjadi alasan untuk menindas kami. Yang tak pernah memikirkan bagaimana imbas dari hitam di atas putih yang disetujui. Memanipulasi dengan maladministrasi, sosialisasi menjadi alasan ampuh untuk mendiskriminasi. Kontur media beserta antek-anteknya pun telah membungkam demokrasi. Tanah ratusan hektar terbentang ingin kau keruk begitu saja tanpa mempedulikan nasib kami. 28 mata terancam terbunuh karena otoriternya kekuasaan saat ini. Di sini sawah serta hasil rempah yang melimpah, apa akan dimusnahkan begitu saja? Kami yang menghadang dengan batang besar bersolawat atas ketidakadilan, perempuan kami jadikan garda terdepan agar tak terjadi kebrutalan. Namun, mengapa tindakan kalian represif terhadap kami? Kami bukan massa yang bersenjata. Kami bukan pula pelaku kriminal, apalagi teroris yang berhak kau perlakukan dengan sewenang-wenangnya. Kiri kami jurang, kanan kami gunung menjulang. Tak ada belas kasih sedikit pun kalian terhadap keselamatan kami. Hingga anak-anak kami menjadi korban. Hanya sekedar tanah sebagai tumpuan. Dan langit menjadi satu-satunya harapan. Namun kau begitu kejam, ringas cara penindasanmu. Hilangnya rasa manusiawi demi memperebutkan aset nyawi. Aksi kami membagikan nasi besek sebagai solidaritas. Kami perlihatkan kepada kalian satu dari banyaknya adat dan budaya yang kami lestarikan dari zaman nenek moyang. Namun, kalian masih buta. Marilah, Pak, kita duduk sejenak sembari berbincang dengan menenggak secangkir kopi yang hangat dan menghisap sepuntung rokok ini. Wadas, tanah kami. Takkan kami biarkan penjajah dari bangsa sendiri menginjak wilayah ini. Kami lapar sepanjang hari. Kami kedinginan sepanjang mentari tak lagi menampakkan diri. Hilang nikmat ketenangan dari diri kami. Hanya demi mempertahankan tanah ini. Turut berduka cita atas matinya hati nurani serta menggebunya kedolimanmu terhadap kami. Hentikanlah kekerasan terhadap kami. Jangan rusak alam ini. Perhatikanlah nasib kami. Jika tanah kau keruk, kekayaannya kau ambil, bagaimana keseimbangan kehidupan anak cucu kami? Lapangkanlah hati kami, ya Rabbi. Jika ini sekedar ganjaran, berilah ikhlas di diri kami. Hilangkan gelisah ini untuk menuntas ketidakadilan dari setan tanah penindas kini. Satukan kami dalam melawan penjajah dari bangsa sendiri.